إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ومن هؤلاء الأربع. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Hadirin hadirat jamaah maghrib rahimana wa rahimakumullah. Narapi si wettunna isumpungi bacata pengajian kita, hadis yang masih mengambil tema tentang jual beli. Jadi, al-ahaditsun nabawiyah al-muta'alliqah bi al-ahkam wal adab lil buyu'. Hadirin hadirat, engka pakkutana labe'e. Semoga yang bertanya itu sempat hadir dan mengulangi kembali pertanyaannya. Ya, saya ingat pertanyaannya ada, cuma saya lupa pertanyaannya apa. Dan mungkin sebentar boleh disampaikan kembali, karena pertemuan yang lalu itu waktu yang kasir sehingga tidak sempat dijelaskan. Hadirin hadirat, na rilalenna wennihe, eloki si ibacang haddese. Ya, yang kepannessai larangan-larangan di dalam berjual beli. Modus-modus jual beli yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mungkin saja, ya, pada masa kita saat sekarang ini, hal yang serupa itu juga terjadi, atau dalam model yang lain tapi substansinya sama. Nasaba iyaro riolo wettunna Nabitta, yang namanya jual beli, iyaro yasengnge adangkangeng mallari ade'ni. Na mega ladde koromai wettu ero bate-batena sahabae mabbalu mangelli, ya, engka nasitujui Nabitta, engka to de' nasitujui Nabitta. Iyanaro de'e nasitujui Nabitta maelo irampe-rampengki sarekkuammengngi na ininiri. Oleh karena saya selaku, sesungguhnya larangan itu jauh lebih sedikit di, sesungguhnya hal yang dilarang itu jauh lebih sedikit daripada hal yang dibolehkan. Iyanatu na larangangnge maega rampe. De' nakkebettuang maega larangan, de'. Na iya makkebettuangnge isaliwenna iyatu de'e narampe, insya Allah wedding maneng mua. Jadi yang diharamkan itu sedikit saja, yang dihalalkan itu jauh lebih banyak. Makanya yang banyak dibicarakan itu adalah hal-hal yang diharamkan. Artinya selain diharamkan, maka itu semua dibolehkan. Asal de' to na nacciangi agamata, wedding maneng tu. Hadirin hadirat. Ya, kita lihat lagi hadis. Ini kitab yang kita baca adalah Sahih Muslim, Syarah An-Nawawi. Ya, jadi ini hadis khusus yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, jadi semuanya sahih, kemudian disyarah oleh Imam An-Nawawi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن سمرة قالوا جميعا حدثنا سفيان بن قتيبة عن أبي جرائد عن عطاء. عن جابر بن عبد الله قال، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمرابنة والمجابرة وعن بيع الثمر حتى يبدو صلاحه ولا يباع إلا بالدينار والدرهم إلا العرايا. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang beberapa jenis jual beli. Ya. Yang pertama, beliau melarang al-muhaqalah. Ya. Berikutnya nanti al-muzabanah. Nah, kemudian ada juga riwayat yang menyebutkan an bai'i sinin, jual beli sinin. Ya. Itu dijumpai dalam hadis Al-Bukhari. Ya. Seselekku iyolo ipahang, ya, makkeda aga riaseng al-muhaqalah. Berikutnya nanti muhadarah, bahkan al-mulamasah wal munabazah wal murabanah. Ya. Iyahe de mana nappalaloangi Nabitta ya. Hadirin hadirat, ya. Pertama, al-muhaqalah. Ya. Yang dimaksud muhaqalah adalah ya, tukar, ya, menukar sesuatu yang jelas, ya, dengan sesuatu yang tidak jelas dalam hal tanaman atau buah-buahan, seperti engka tau makkeda, kega pada narekko isele'i, engka berekku seddi tong, pasisele'i aseta seddi are. Ku seddi are aro, nala moga sitong ero? De nalai? Hah? Siap, Bu. Nakku dua are na seddi tong, nala. Ya. Jadi makkedai, bere iya seddi tong. Aseta idi dua are. Loki mappasisele. Ya, ya. Iyaro rekenna makkeda aseta dua are, berekku iya seddi tong. Iyahe berekku seddi tong manessani bere. Iya itu idi aseta dua are ka de'pa namanessa. Nanre are giha balawo, nalega lempe mage, mage, makka upa-upa meniki. Apa ku uduppa iyatu dua are, salama lempu iyatu kan lebbi seddi tong. Di? Iyaro rekenna. Makkeda magai, to mappasisele. Iya berekku mannessa bere seddi tong. Iyapa tu idi aseta dua are de namanessa. Itani ga, iya he cule-culewe he engkani riolo ro wettunna Nabitta. Ya, engkani. Iya idi makkukkuangnge engka ga biasa makko. De to sedding nengka engkalinga engka tau makkoro ni. Berarti ku de gaga makkoro idi makkukkuangnge, berarti itu modus-modus jual beli pada masa Nabi itu jauh lebih maju ketimbang dengan kita hari ini. Ni, megangi cule-cule naisseng ro metto riolo na idi makkukkuangnge. Apa engka iya wettunna Nabitta. Engka makkeda, iya koromaku dua tong. Siaga loanna koromamu iko tu. Mage to massele. Makka upa-upa meniki. Ya, narekko elokko manessa alangngi dua tong. Ya. Hadirin hadirat. Makkeda Nabitta, de nacocok mo. De nacocok. Nasaba iyatu anu makkuetu, de nawedding ipasisele anu manessae na anu de namanessa. De tengngengkana matu putu saju. De tengngengkana massesse kale. Ya. Iga ngare massesse kale itu. ada satu di antara kedua belah pihak itu yang menyesal. Narekko iyaro denre punnai ase dua are, la madeceng jajinna natakko genne 2 tong, oh, massa sekali. Tapi iya tosi nakko takko nala lempe, iyarega nanre wereng. Oh, oke, nala deceng. Nala deceng wassilerna. Dan jadi engka salah sewwanna tu matu, maupe engka tu macilaka. Na de'na lorengngi Nabitta. Ya, de'na, ini kan pertaruhan, orang bertaruh. Jadi ku makki modele'na, makkaupe-uperengngi tauwe, ai pada lebba itu paboto'e, de'na sibilang. De'na sibilang abotorengnge. Nacce Nabitta, makkeda, "Iya tona mbo malempu-lempue." Nah, iya tona mbo malempu-lempue mapigau. Apa narekko makkitu engka sisesse yang pada akhirnya nanti ada salah satu di antara kedua belah pihak itu yang tidak ikhlas. Ya. De'na manyameng peneddinna, maruta-ruta nyawana. Gangkanna iya tu agaga matu de'na barakka. Kan jadi? Ya, kemudian yang kedua, ya, al-muzabanah. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil muhaqalah wal muzabanah. Aga tosi yaseng muzabanah? Engka to cule-culena ara riolo makkue. Engka koroma kumupi takkena monro. De'pa namatasa. Engka to koroma matasa ni. Iya koroma matasa e bettuanna wedding yanre. Ya, wedding yanre. Nah, elo si lao napasisele. Apa naitani buana messu. Nah, naulleni tasseri makkeda, ai, ku siku loanna he, siku poko e, siku matu. Sekian sa' nanti. Kalau sekian pohonnya, sekian sa' nanti, ya, panennya. Ya, napeddaraini. Makkeda, jakke macinnani manre koroma. De'pa tu namatasa idi koromata e. Ya, poi ai matasa ni. Lokki ga mappasisele. Ya, lokki ga mappasisele. Sikaranjeng koromaku, ya, tapi dua poko koromata idi. Seddi sa' ko, ero meriolo sa' naseng tau. Aga idi de sa'. Gantang. Gantang di. Ya, gantang. Makkeda sigantang koromaku iya, sipoko koromata idi. Magi. Jadi, iya tu idi koromata kan de'na manessa. Irita memang messu buana, tapi de'na risseng makkeda jollo iga matu, mage ga. Ya, narekko jaji iya tu, iya maupe. Tapi narekko jollo i, idi maupe. Ero? Apa iya koromake manessa. Jadi kurma kering yang siap santap dengan kurma yang masih basah di atas pohonnya. Ya, kurma yang belum masak di atas pohonnya. Napasisele. Jaji rekenna, jaji rekenna. Ya, de' metto, de' mettona naelo makkeda silitere, silitere tero. Satu gantang ini, satu gantang juga di atas, so de' naelo. Apa aku makkero manessa rugi. Iya, ini jaji ni ko. Nah, jadi iyaro natassere matu makkeda ku sigantang iya kira-kira dua gantang matu iyaro. Ya, narekko sisa iya he kurma kering satu sa', natassere memang ni. Makkeda narekko ele mappasisele najaji matu iyaro, ulele dua sa'. Ya. Magani ya. Makkeda Nabitta, "De' to nacocok, Bo." De'to na cocok. Engka matu majule itu. Engka maupe, engka to majule. Ya. Nacca Nabitta. Kira-kira iya makke modele'na e, aga pada-pada iyaro idi makkukkuangnge? Aga pada-pada iyaro idi makkukkuangnge? Nah, dari modus yang dilakukan oleh sahabat dulu yang dilarang oleh Rasulullah, muhaqalah, muzabanah, kira-kira apa yang mirip yang dilakukan oleh kita saat sekarang ini? Pada-pada ni. Apa iya he sitongenna he boto-boto manipi iyaro di. Jadi itu judi secara halus itu. Ya, karena ciri-cirinya judi ada yang dipertaruhkan, salah satunya menang, yang lain kalah. Jadi, ada pihak yang menang, ada pihak yang kalah, ada sesuatu yang dipertaruhkan. Itulah ciri-cirinya judi itu. Nah. Jadi, yang namanya judi, tidak semua undian itu judi, tidak semua. Apa iya tu arisangnge judi ga ero? Eh? Ke mangarisangngi tau boto ero? Hah? Kan iundi to? Hah? Jadi judi tu. Oh, manrasani tu ibu-ibu e. Magala mangarisang. Jadi itu ciri-cirinya judi. Ya. Ya, ciri-cirinya judi itu adalah, ya, pertama, ada barang yang dipertaruhkan. Ya. Yang kedua, ya, barang itu dari modal dari orang yang bertaruh. Yang ketiga, ada pihak yang menang dan ada pihak yang kalah. Itu judi itu. Tapi iyaro mangarisangngero, narekko 10 mangarisang, naiundi, seddi menre, iyaro asera magani? Eh? Nah, mattajeng tapi de'ma narugi to? De'ma, Pak. Menre maneng ma matu iyaro, sisellemi. Sisellemi iyaro, jadi tania botoreng iyaro. Nah, bukan, itu bukan judi. Karena semua menang, hanya saja kemenangannya itu digilir. Digilir toh. Nah. Nah, digilir. Jadi tidak semua undian itu judi. Sama dengan ini. Ya, biasanya ada undian begini. Beli Indomie. Ya. Beli Indomie, di situ ada agar beli Indomie, kemudian pembungkusnya itu dikirim. Ini beli Indomie atau sejenisnya, kemudian pembungkusnya itu dikirim ke PO Box sekian, sekian, sekian. Ya, nanti di sana diundi. Ya, nanti di sana itu diundi. Setelah diundi, ya, setelah diundi itu ada yang naik. Nah, pertanyaannya, apakah itu judi? Judikah itu? Per grup. Nah, yang 100.000 inilah dibelikan nanti hadiah. Baru ibu-ibu itu berlomba. Nah, yang juara dapat hadiah, yang tidak juara tidak dapat apa-apa. Ini judi juga ini. Nah, judi juga ini. Karena ada modal yang dipertaruhkan. Oh iya. Kalau itu yang dibelikan hadiah, ya pun narekko iyaro hadiah lain tommi, iyaro pakkabaja'na ro, aga senna? Yelliammi konsumsi, yelliammi beppa, oh, de'ma iyaro. De'ma. Apa iyaro matu pakala teppakala tette manre beppa. Nah, itu bukan itu. Kalau itu dibelikan konsumsi tidak masalah. Tapi kalau itu yang diberikan hadiah lalu dipertaruhkan oleh semua grup, nah, itulah yang judi. Nah, itu yang judi. Ini kadang tidak disadari. Nah, jadi kalau uang administrasi itu digunakan untuk administrasi, ya, konsumsi dan lain-lain, tidak masalah. Tapi kalau itu yang dijadikan, itu yang dibelikan hadiah, lalu dipertaruhkan, maka itu adalah judi. Mesti dipahami itu. Nah, kemudian, ini, kalau di dalam riwayat Al-Bukhari itu ada disebutkan bai'u sinin. Ini melengkapi yang disebutkan oleh hadis riwayat Muslim. Aga to siaseng bai'u sinin, ya, pura biasa rampeki atau bai'u salam. Oke. Narekko engka tau makkeda pabbellinna gabata, pekkui carana ya telli gabaku na de'pa naengngala. Iyaro matu laiku yengngalai, elo'mi ripake mappabbotting. Yarega, ya, elo'mi pake, elo' yanre mappabbotting ro. Makkeda ku de'pa pa iyahe tau pemeng piaga, waja'ni makkukkuangnge. Ku mengngalaki tau pemeng, wellini. Jadi, welli gabata ero. Welli gabata, welli, de' nakkeda welli gabata, welli wassele'na galutta. Welli wassele'na galutta, ya, toppe mennae, ya, 2 taung, tania taung ehe. Ya. Magi nengka makkuro, nah, iyahe lapong punna doi, purani natembak-tembak, makkeda 2 taung mangoloe, tentu iyahe doikku e, narekko 100 sebbu doikku iyahe na, siabbelle ro gabakku 100 sebbu, siaga kilo. Siaga kilo gaba narekko 100 sebbu. Ya. Apa de'naga tau mabbalu mabbelle makkukkuangnge di? Makkilo maneng mani. Tu 100 sebbu siaga kilo? 15 kilo. Ya. Jadi purai napikkiriki, iya taungnge, ku mellika gaba 100 sebbu, engkamo 15 kilo. Tapi ku doikku iya 100 sebbu utaro narapi 2 taung, oh, de'na naulle genne 15 kilo gaba. Nah, jadi naoja memeng ni. Ya. Magai. Ya. Eloki. Ya, 2 tauppi. Ya, welli memeng ni makkukkuangnge. Ero, welli memeng ni 2 taung mangoloe. Hadirin hadirat. Iyahe wettunna ramai riolo Nabitta, ya. Wettunna ramai riolo Nabitta, pura nappalaloki Madinah. Pura nappalaloki Madinah, itulah Bai'us Salam. Makkeda engka padangkang koroma, lo millauwi, elo nelliwi iyaro koromana, paddare koromae. Makkeda pabbellinna koromata, ya, iyahe panengnge. Makkeda, "Oh, cappu'ni iya panengnge. Cappu'ni." Pura manenni nakkatenni tauwe. Jadi, ku de' pane tawaku iyahe panengnge, pane pai meppi. Cappu toni. Pura manenni nakkatenni tauwe. Imonri pasi. Jadi, akkadua ero. Pura nappalalo Nabitta ro mai riolo ke Madinah. Jadi, nawaja memeng ni ero parangellie, na de'pa naiwereng ero koromana. Apa de'pa nabbua koromae, icurita memeng ni ellinna. Pura nappalalo Nabitta, sipettuni tauwe. Iyaro Nabitta nita kedo-kedona ero sahabat ero makkeda, "Oh, deppu parekenna ye." Nah, itu berjalan dengan baik. De' to gaga, de' to gaga masalah. Nah, engka Nabitta natarongi atoro. Makkeda, "Man aslafa falyuslif ila kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin wa ila ajalin ma'lum." Narekko makkitu batemu, mutarimani doi'e na de'pa musorongi barangnge, pakkehe, padecengi assipekkeremmu ri tellu ye. Ya, padecengi cupa'na, padecengi timbangenna, ku cupa mupake padecengi, ku timbangeng mupake padecengi, narekko wettu bicara, pannessai, makkeda siattaung. Ya, siaga uleng, ku uleng, siaga taung, ku taung. Iyaro tellue, Nabi mengikat itu. Nah, hadirin hadirat, imunri-munri, naccengi Nabitta, makkeda de' nacocok, Mbok. De' hatu nacocok makkeda moja memenni, aga senna, de'pa nabbua gagae moja memenni. Magani matu kusalai buana. Magani matu kusalai buana. Tentu narekko mattuju buana, weddingngi saro ladde pangellie. Tapi narekko masalai buana, weddingngi rugi ladde pangellie. Ya. Imunri-munri Nabitta, oh, nacceng. Iyaro mai ki Madinah nappalaloang. Diusut magiro nengka Nabitta pura nappalaloang, pura de' nappalaloangngi, magai. Ya, ternyata panritae naruntui. Makkeda makke. Iyaro mai riolo ki Madinah, pertama, madeppu metto rekenna tauwe. Madeppu, nappani hampir tidak pernah terjadi, ya, terjadi kisruh, ya, akibat dari cara jual beli salang seperti itu. Gangkanna Nabitta naorengi kelonggaran. Hanya beliau ikat syaratnya itu tiga tadi. Ero denrero. Mannessa cupa'na, mannessa timbangenna, kuani timbang, mannessa to wettu nassijancingie, nassipekkerie. Terus yang kedua, makke iyaro mai riolo ki Madinah, wettu ero, narekko, ya, narekko elo'ni mpungang koro mae, cappuni kasi anrena tau. Maperi'ni balancae. Jadi, ekonomi itu sudah susah lagi bergerak. Ya. Narekko mabbuani koro mae de'pa namatasa. Pada lebba idi kumai kampotta e riolo, makkeda kubare'ni, kubare'ni maperi'ni balancae. Kubare'ni. Ya, iyaro asewe de'pa naiduppa. Ya. De'pa naiduppa ase, nappa le taneng. Nah, iyaro punrue, itu mani punrue. Itu mani punrue. Jadi magani ke makkero. Leleni tu, engkana tu istilah riolo mappattimo di. No mappattimo. Jadi engkana ero to lebbi-lebbi anrena, makkedai magai. Upinrengki silitere, tapi kupole engngerangi matu tawaja 2 litere. Iyaro wettu peri. Nah, iyaro kasi pole, kalau ni age, pakkonitu. Apa lebbi tosi tu, iya tu silitere e, iya tu silitere e, kuale tu engkana kasi diwanre. Iya tu 2 litere e, taroni wajaki 2 litere matu ku masagena. Nah, appessangi waja 2 litere ku masagena muka. Nah, taroni wala silitere apa, maperiki. Nah, makkero biasa. Hadirin hadirat. Tapi de'na cocok ya. De'na cocok. Iya de, iya de. Iya lebba nae, riaseng, aga senna, riba nasiah. Hadirin. Iyakki Madinah, gangkanna ro wettu ro Nabitta ro nappalaloang. Nasaba narekko itahangngi de' nappalaloangngi, acappureni balanca kasi paddara'e. Ekonominya tidak lagi bergerak, lumpuh. Ya, anrena lagi maperi to, gangkanna nappalaloang Nabitta, taroni, Mbok. tradisi yang sudah berkembang selama ini, yang bisa menolong perekonomiannya para petani, ya, paddare'e, gangkanna para Nabitta. Ya, beliau hanya memberi persyaratan yang ketat. Setelah kembali normal, sisenna lisuni salewangenni perekonomiangnge, ya, iyaro Nabitta, de'na nappalalongngi. Makkeda, de'na cocok iyatu, anu temmanessa iyatu. Ya, narekko engka mola iyatu, engka matu massasekali namauni, ya, engka maupe. Nah, de' narisseng. Itu bertaruh namanya. Hadirin hadirat, tiga atau empat modus di sini yang disebutkan, ya, intinya begini. Narekko engka aga-aga manessa, engka to aga-aga de'na manessa, naccenna Nabitta ipasisele, pannessa maneng yolo. Ya, pannessa maneng yolo, sipannessakki. Narekko elo'ki massele, maga baratta idi, maga to barakku iya. Ya. Maga. Narekko pada-padani manessa, ya, kira-kira narekko siseleki de' to gaga matu sisesse, jajini. Tapi kalau ada kemungkinannya salah satu dari kedua belah pihak itu yang akan menyesal, oh, de' cocok. Naccenna Nabitta. Jadi, itu sesuatu yang gharar, tidak pasti, dengan sesuatu yang pasti dilarang untuk ditukar sampai kedua-duanya itu pasti. Iyanatu biasa wettunna ibicara riba, ribayat. Ya, engkanna ro sahaba elo mappasisele koroma. Engka koroma makessing, engka to koroma de'na makessing. Makkeda, magai to massele. Koromata idi makessing, koromaku iya de'na makessing. Nasaba de'na makessing koromaku, dua iya. Makessing koromata idi, seddi na idi, satu dua. Ya, seddi idi, dua iya, bettuanna ku sisa idi, duassa iya. Ku duassa idi, patassa iya. Ya, to massele. Engka Nabitta, oh ya, cia. De'na cocok. De'na cocok. Ipasisele anu makessingnge sibadu anu de'na makessing. Narekko elo'ko massele pake, balu i yolo koromamu tu makessingnge. Siaga ellinna, ellini koromane ro majae. Yaregga iko majae koromamu, balu yolo narita siaga ellinna. Nah, nappa ellini koromane ro makessingnge. Dari onro nini'na. Onro nini'na. Naccia Nabitta ipasisele. Hadirin hadirat, ya, sampai di sini ada pertanyaan? Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jemaah yang saya hormati. Ada kasus, ada terjadi begini sejak tahun 80-an. Baik. Yang mana tadi kita sampai, yang pertama, karena riolo pakai asma dulu, degaga lagi betul asma dulu. Campur. Atau pertama riolo, mana campur tahu, apa nikah di bawah campur itu dan itu. Ya. Apakah masuk tadi kategori yang tidak sama, tidak ada barangnya, tidak jelas barangnya dengan? Ya. Yang kedua, kita, yang kedua tadi yang istilah kedua tadi itu bahwa apakah ini tidak berlaku kalau pada darurat? Ya, ya. Misalnya contoh sampai sekarang ada terjadi. Misalnya keluarga saya masuk rumah sakit. Saya butuh sekali dana, tidak ada sama sekali dana. Terpaksa saya laksanakan dengan sebut karena bahwa taruh di masjid, yang penting mau makan ya, itu penting itu. Ya. Apa biaya bisa dan keluarga. Nah, apakah dengan keadaan itu bisa dihalalkan? Ya. Mungkin itu. Baik, baik. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kita main olahraga, pada pagi lo menang, si lewat. Apa yang tidak Kalau orang, karena banyak orang yang tidak suka ini, bagaimana ganjarannya, di mana dia minta ampun, apakah sama Allah atau sesama individu? Dan bagaimana dosa itu tidak berdosa, sebab jika ada kecil, jika menjadi besar, tidak tahu. Bagaimana semoga. Waalaikumsalam. Iya. Ya, purani. Kasi dipakkutanana pada biasa ni, lupai. Pertama, alena Pak Haji, iyaro toriolota ase mabbulu. Kulabe engngalangnge, tania nasi monrinna. Dare mani. Ya, taneng canggoreng. Naiya tonaro padangkangnge biasa, naitami ero canggorengnge, naissenni tassere makkeda situ lise'na iya. Ya. Weddiggaro nalli, na de'pa napura bebbu. Apa itu canggorengnge, de' napada paoe. Iyatu paoe irita buana taggattung. Iya tosi canggorengnge ireddu pa. Na de'pa nireddu iya. Naita, nappai daunna naita, na naissenni makkeda siku lise'na iya. Nah, weddiggaro. Nah, hadirin hadirat, di sini ulama berselisih pendapat. Pendapat yang pertama, kalau memang kedua-duanya itu ahli, ya, ahli pangellie, ahli toi paddare'e, siruntu bacana. Nah, de'na mabela ero tassere'na. Wedding mah, kapapalaloang ero. Mengikut pada masa Nabi itu bai'us salam. Tapi seselekku pendapat ini malemma ya pattarai. Kenapa? Karena masih ada gararnya. Nah, garar artinya hal yang tidak pasti. Maka tosi napalaloangi, garar itu kalau hanya sedikit boleh, yang tidak boleh itu kalau banyak. Jadi ada ukuran garar itu yang tidak dibolehkan, ya. Kalau sampai mendominasi itu tidak boleh. Tapi kalau hanya sedikit saja, itu boleh. Apa ku mabbalui tau mangelli tau, de' tu naulle manessa maneng, pasti engka massalau. Pada-pada melliki Indomie satu kardus. Irulle ga jamin makkeda sininna iyaro engka biasa de'gaga bumbunna aga. Engka to taddua bumbunna aga. Engka sisele-sele. Irulle paressa maneng iyaro? Tentu de' nerulle. Apa ku iparessa maneng iyaro, jelli patu najaji. Iyarega ku tabbukkani masolang itu matu, na de'pa nelo anre maneng. Nah, tentu engka naseng gararna. Jadi iyatu naseng garar e, ku cedde'ni, de'ma namagaga iyatu. Makku memang, de'tu naulle iya manessa maneng. Nah, itulah tadi yang memerlukan. Nah, ulama yang kedua mengatakan, tidak boleh. Reddui hayolo mbo nerita. Makkeda maga-maga lise'na, makessing maga bessi-bessingngi ga, nainappai timbang siaga kilo, nainappai pettullinna. Sipanessapa tauwe. Ini ulama yang kedua, ini yang bagus, ini yang kedua. Maka de'na cocok tu tadi sitassere-tassere kita makkuttu. Apa iya tu yasengnge pattassere, iya muto natuju, iya muto nasalah. Magani ku salah sih. Ini, nah itu ulama yang kedua melarang itu, tidak boleh. Terus yang kedua, ya, magani ki make. Irisseng ladde haro makkeda, kuminrekki, ya, kuminrekki silitere iwaja 2 litere riba, manessa riba ero? Ya, kuminrekki 1 juta naiwaja matu 2 juta, riba to. Tapi iya he makkukkuangnge tama kasi rumah sakit anakta. Na de' to gaga BPJS ta, de' to gaga akses ta, askes ta. Ya. De' to gaga. Engka mo tolo pinrengki 1 juta, tapi makkuparo kiwaja matu 1,5 juta. Magani ku makke. Ya. Na 10 juta doi iya parluangnge, jadi 10 paro matu 5 juta ipannisuangengngi. Irisseng ladde makkeda riba ero. Tapi ku de'na yola magani. De'na gaga laleng laingnge. Nah, makkedani to panritae, ini kaidah usul, kaidah fikih mengatakan, "Ad-daruratu tubihul mahzurat." Ad-daruratu tubihul mahzurat. Iyatu anu harangnge, narekko de'na gaga palelenna, hallalani. Ku de'na gaga palelenna, hallalani. Iyatu bawie haram memang ha. Tapi narekko bawi mani anre de'na gaga laingnge, halal ni iyatu. Ya. Tapi taisseng ini makkeda halala memang ha, tapi iyatu halalana situju mappalalo lupu mi. Jakia tagesoi gangkatta messo, de' hatu. Ya, de' hatu mappalalo lupu mi. Ya, mappasirapi mi, yalami pappasirapi. Nah, pada to denre idi tu, makkeda siaga tapparelluang. De'na wedding tala mega, iya tommi tu, iya tommi tu mendesak e. Makkeda loi 10 juta ero, iya tona tu. Aja na lebbi. Aja na lebbi. Makkeda lo toka male modala saisa, oh, iya tu. Nah, jadi itu tadi kaidahnya itu ad-daruratu tubihul mahzurat. Kuteani temmakku halala manenni laleng. Masagenani anu macipi'e narekko de'na gaga laleng. Laleng laing. Ku de'na gaga anu halala, na halala ni atu anu harami. Terus yang ketiga, ya, pertarungan olahraga. Mega tu ya. Ini modus judi yang sering tidak disadari. Engka tau mabbulu tangkis. Mabbulu tangkis, bulu baru napake. Makkeda iga-iga matu ikala, iyatu maje bulue. Di, iga-iga ikala matu, iyatu maje bulue. Hai, pada napassangkai wana. Apa aja makka maje bulu? Magani, judi to iyatu? Judi iyatu. Judi. Bertaruh. Jadi, yang dipertaruhkan itu adalah bulu. Yang bertarung kedua belah pihak. Pihak yang kalah, nah, itulah yang membayar. Ini judi ya, Pak. De' wedding lagi-lagi ya. De' wedding. Nah, penjudi di mana minta maaf? Iyaro pabotoe kegani melo dampeng. Eki Puang Allah Ta'ala. Pada itana lo kamana ne melo dampeng. Iga ne melo dampeng. Namu iyaro pasala to. Jadi kuki Puang Allah Ta'ala lisu toba di. Jadi, taddampeng ka pa ubeta kitu biasa. Pabeta ibeta pada-pada pasala. Jadi kuni Puang Allah Ta'ala lisu melo dampeng. Hadirin hadirat ya. Bah. Ya. Waalaikumsalam. Ya. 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 Kemudian, ya, saya cerita dengan yang menyediakan fitnah. Ya. Kemudian dia menyarankan saya untuk menggunakan track, artinya berapa harganya satu track. Tapi saya juga perlu dengar bahwa biasanya kalau sistem track begitu, katanya bagian belakangnya itu, bagian depannya tidak. Ya. Ya. Jadi waktu itu saya minta hitung sekaligus, kemudian borong. saya beli barang, kemudian saya simpan barang itu. Kemudian setelah cukup, baru saya ambil. Tapi ternyata pada saat saya ambil itu, harga barang itu sudah naik. Tapi tokonya tetap memberikan dengan jumlah yang ada di nota itu. Nah, ini kasus barangkali yang sedikit saya membutuhkan penjelasan. Iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, ya. Kasus yang pertama, begini, Pak. Pembicaraan kita itu bukan lagi rek. Nah, kita meninggalkan rek. Kalau rek itu mungkin 35 rek. Nah, tapi kalau kita khawatir, apa, biasa tero engka cule-cule maja, ya, penno hairita, ya. Nah, tapi ternyata sisenna mati bongkarawi, padahal itu biasa ku melliki bale, ke rumah saliu kampung. Ku melliki bale, weh, lumpu irita. Sisenna nari pallanggana, wih, cedde ladde irita. Wettunna ilanggar, weh, penno irita. Sisenna nari pallanggana, wih, cedde ladde meni. Nah, iya maneng nahe parellu diniki makkoro di. Wettunna denre ipetti aro, silollongi pallanggae. Sisenna matu iwaja, oh, teddeni pallanggae. Tappa cedde meni rita. Tappa cedde meni jajinna. Pakkitaimi onna mega. Nah, sekarang akadnya berubah, bukan lagi per rek, tapi penuh. Nah, ternyata setelah penuh itu tidak sampai 35 rek. Tapi sudah penuh. Bagaimana ini? Nah, ini yang bagus ini. Apa mu 40 rek, yarega mu 20 mi rek, nakku de'na penuh. Lebbi tosi, ya, lebbi tosi tania rek bicara, tapi penuh. Nah, penuh. Nah, sistem borong. Ya. Siaga waja na penuh ya. Makkedai siku e. Ya, idi meni. Ku tasitujui jaji ni, ku de tasitujui jaji. Jadi kita bayar sesuai dengan pembicaraan. Kan penuh. Ini, nah, ini tidak ada gharar ini. Yang tadi itu waktunya rek itu boleh ada gharar di situ. Nah, sisenna ipikkiriki makkeda ikenna kae. Apa coba na per rek, de mana sikuro. Ya, de mana ikenna gitu. Apa sipettu memang ki bennengnge rek, kita tidak tahu makkeda genne tongeng maga. Nah, yarega de apa makkuro. Ya. Biasa de napenno apa. Jadi itu, insya Allah itu tidak ada gharar di situ. Ya, karena akad kita sesuai dengan yang kita terima. Baik. Terus yang kedua, jual beli DO. Nah, inilah jual beli DO ini jual beli salam. Dibayar dulu, barangnya ditangguhkan. Dibayar dulu, barangnya ditangguhkan. Iyaro mei nappalaloangi Nabitta, wettunna nataro sara iyaro denre sara'na ro, kailin ma'lum, kemudian waznin ma'lum, kemudian ajalin ma'lum. Kuani cupa manessa takarannya. Narekko ani timbang, manessa timbanganna. Iyaro wettu manessa to. Iya de'e nawedding makkue. Lokka melli semmeng siaga, 10 sa, 10 sa. Siaga ellinna? 50.000 sisa, berarti 500.000 na 10 sa. Di manessa sa'na, manessa to ellinna. Ya. Magapi talai? Ya, magapi talai? Elo'pi pake. Iyaro de'na cocok iyaro makkeda elo'pi pake. Apa iyaro makkeda elo'pi pake, de'na risseng makkeda uppami elo tapake. Ini yang tidak boleh ini. Karena syarat yang ketiga yang tidak terpenuhi. Mesti pannessa makkeda sitauppi, dua tauppi, tellu tauppi, yarega tellu uleng, eppa uleng, mesti paupa. De' wedding makkeda, magapi walai, maga, magapi. Oh, de'na cocok itu. Apa iya tu baca tu maga, magapi, elo'pi upake. De'na manessa itu makkeda uppanna. Nah, ini yang tidak boleh ini. Kalau karena tidak memenuhi syarat yang ketiga. Ku makkeda, tapi ku makkedaki, wellini he, 500.000 na 10 sa. Uppanna talai dua tauppi. Ku nasitujui iyaro pabbale, cocok ni, dua tauppi. Nah, jadi iwajani, sisenna matu dua taung menre semmengnge. Menre temmenre, Na senna yelli, senna yelli, jadi purani waja ro. Jadi harga tidak lagi terpengaruh oleh karena pada dasarnya kita sudah punya semen ketika itu. Ya, 10 sa. Nah, kemudian ipinrengi pabbalu'e. Jadi kuna wajaki matu semen nala biasa, semen to matu napalisu. Nah, tapi harus jelas waktunya. Nah, yang tidak boleh kalau tidak jelas waktunya. Iyana biasa idi, kennaki pabbalu'e, apa de makkedami, elo'pi upake. Jadi sekedar sisenna matu tappa laku maneng semmengnge, katoni lo maneng semmenna, oh, de gaga. Apa de gaga wettu nataro. Nah, jadi itu jual beli DO itu boleh, itulah wujud bai'us salam hari ini. Nah, tapi syaratnya itu harus dipenuhi. Jadi, barangnya jelas, harganya jelas, waktunya juga jelas. Nah, di situ syarat yang ketiga kadang tidak terpenuhi. Ya. Ya, magi, Pak Dokter. Iya. Nah, begini, begini, Pak Dokter. Pada dasarnya orang yang membeli ini sudah punya semen. Engkana semenna, de'mi nalai. Jadi ini statusnya semen ini dipinjam oleh penjual. Jadi ye pabbalu'e minrengi semeng. Nah, jadi ku nawaja matu, semen nala, semen to nawaja, siaga nala, siko to napalisu. Nah, itu. Nah, yang penting harus jelas kapan. Jadi, adapun harganya nanti naik atau turun, tidak boleh terpengaruh. Jadi, ku no'i semmengnge, de to nawedding makkeda, palisuakka sessunna tu, apa no'i semmengnge makkukkuangnge, sikutu biasa waja, oh, de nacocok. Ku menre semmengnge, de to nacocok mattamba. Apa iyaro doi'na ro biasa mancaji semmenni, 10 sa. Nah, jadi mancaji semmenni iyaro essoe. Nainrengi pabbalu'e. Jadi ku napalisui matu, semmetto napalisu. Nah, makanya harga tidak lagi terpengaruh. Yang penting jelas waktunya kapan. Nah. Iya, iya. Iya. Baik. Baik, baik. Iya. Harga emas yang pertama bisa tetap harga, bisa tetap harga emas, tetapi nilai uang berbeda. Bagaimana pengertiannya? Bisa juga kemungkinan uang yang dipakai itu tiba-tiba karena emas sangat naik harganya sama dengan perang yang sekarang ini terjadi, tiba-tiba emas sangat naik, padahal yang menghitungkan ini yang menerima, yang meminjam, uang bilang apa, jadi kira-kira. Baik, baik. Jadi begini, Pak Dokter. Pada masa Nabi itu alat transaksi dua, dinar, dirham. Dinar itu emas, dirham itu perak. Nah, tidak ada uang kertas pada masa Nabi. Makanya pada masa Nabi itu tidak ada inflasi, tidak ada cerita krisis moneter. Karena memang benda itu yang bernilai. Sekarang ini kita uang 100.000, ya, hanya angkanya yang bernilai, kertasnya itu, ya, lebih mahal kertas undangan. Jadi itu kena inflasi. Nah, sekarang, ku minreki doi 50 juta, ya, 50 juta taung riolo, sisenna lai waja iya taungnge 50 juta, na sisalani ellinna ulawengnge 50 juta taung riolo, na 50 juta taungnge he. Ku 50 juta taung riolo, naulle mega ulaweng nakenna. Tapi ku 50 juta taungnge, soddo'i. De' nasingangke. Nah, sekarang, apakah nilai uang itu dikonversi ke emas? Nah, jawabannya untuk saat ini, emas itu gila harganya. Gila harganya. De'na sirapi iyaro inflasinya uang itu dengan harganya emas. Nah, jadi yang sekarang ini yang bagus dijadikan takaran adalah perak. Ellinna perak e taung riolo, sibawa ellinna perak e taungnge, ya napa? Berapa? Ini tidak gila ini perak ini. Emas itu, makanya ulama sekarang itu, ulama sekarang ini, ya, untuk konversi zakat uang tunai, jangan lagi menggunakan emas. Ya. Jangan menggunakan emas. Sebaiknya menggunakan perak. Karena kalau menggunakan emas itu, oh, nisabnya berapa sekarang? 83 gram emas murni, siagani hargana makkukkuangnge. Karena 200 juta kapang tu. Berarti 200 pa juta nappa nagala sekke doitta. Magani ku 100 mi juta, de' natassekke. Sementara ero paggalungnge ro kasi, 653 kilogram itu beras, siaga ellinna ero? Narapi mo 20 juta ero. De' to? Na 5% messu ye. Na idi tu tatete doitta 100 juta de' gaga sekkena. Ini kayak. Kalau menjadikan emas, jadi emas itu sekarang timpang. Karena gila harganya. Jadi yang bagus itu perak. Jadi tapakke, Pak Dokter. Iyaro ellinna salakae taung riolo, iyami watanna dia, Pak. Majarani to makkeda siaga ellinna salakae. Siaga ellinna salakae taung riolo. Sikue. Ya, singangke iyatu tau ajarekka. Singangke iyatu tau ajarekka. Jadi, harga perak tahun lalu bisa dicek di internet. Ya. Jadi, 50 juta berapa perak? Ya, berapa gram perak itu kalau 50 juta? Ya. Kemudian kalau misalnya katakanlah, siaga apa? 20 perak, 20 gram. Jadi 20 gram perak tahun ini berapa? Sikutu tau ajarekka. Engka tu sisalana cedde mi, de' namaega. Tapi kulawang, oh, luppe pada re. Ya, itulah. Jadi, Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana jami'an binuril ilmi wa binuril hikmah wa binuril hidayah kama nawwartas samawati wal ardi binuri syamsik. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.